saro boroi poroi ngai tong furo thumsa klaina bagi khorang rekha bubagra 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 deprasharok oroi poroi ngai tong furo deprasharok oroi poroi ngai tong furo chungno sochana bagai khorang rekha bubagra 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 didinita ta didinita didinita ta didinita didinita ta didinita didinita ta didinita bagai mukti khiklai thanchani halogo halok majoi Niniani bagai mukti khiklai thanchani halogo halok majoi kaklabui khire khogi tango nini ani bagai bubagra baro mas ni bara laibu borok pokjagi thangka o borok pokjagi thangmani khunjuna thongni thangka borni mokol mukumui paikha sungje thungjagi tongmani sungna jai borok gosemani borok pokjagi thangka abono muito khairna bagino ang tini manom kharka sung mantri chaipan tongthong MLA MDC pan chai tongthong chakri kotor pan khai tongthong ব্যবসা fan khai tongthong tolala sung tolaon ma tongo sung sakao bokrok ni nei sung basai miya kusini hawono ge sung bokrogo ha bok sini hawo sung bokrok ni basai miya sak joratei sini busabutine sung hamjagai palayo toru buini bangi noks namo lekha porru naikolo derajana kiro pheba o busabutei sung amsika hamjagai sung bon naikoloi tuidul phano sung to salsa haya karima thanai ke bo ha murgi tongya ang ma thangnai nung ma thangnai neta kotor ma thangnai neta chigono ma thangnai chakri khane ma thangnai samung tangnai ma thangnai kintu sung ya kari klangmani pore chini next je piri next je generation je boro ni bagi ching tabo wan sogini khabar mui samung khai tongo o je charai ro tini je sung birmano ma tongona abon sipete birmano soginai aboni bagi ching to borok muni sung posu pokhiya bolongni mal mata phane se choba khai haisi gathang tongna magi bolongo sung borok muni songinai sung choba ma khinai sini busabutini bobishot na wan soginai sung nogo furuk furuk asugui tongi sugia sung nogo furuk furuk asugui tongkhangke sung janija byaktigoto sarthona sibi wan soglai tongkhangke ani busane hamkhrai naine hinpana ani busane hamkhrai ngeng thamai ani busa salsa bai bai ma thangjana ni ma thangjana aboni theke yokna ni bagino ini je chatyok mung sikon sa chatyok mung o chatyok mung borok je khunjuna thong tongmani borok je mokol kanang tongmani borok kisa mokol kanang nugri deri mono khunjuna thong khanari deri mono dilli bo ja sungai rona amani bangi sangtini himo goi himmani no norok jottono khabai khukbai norok suri jabai de norok khabai khukbai hamjagine tini nam sok lekha norok para protibesi kok salai de dei norok ja mansak jani jaje mutai bisas khaiman no puito khaiman norok ani moi prarthana khale ani bagi prarthana khaimani ja ani bagi abo diprasane bagi je borno khunju khnarna bagi mone khunju na thono phugna bagi je samung khai tongmani a khunju na thono khunju phugri manjadi ni sinorok jottono prarthana khaibai jari amsugno hambai jottono haina hai paithago jobani sebai tei diprasa ayuklok thung